Жалал Абубекиран хва Багъира Штул Жалалов 1950 лагьай йисан декабрдин 10-даз КцӀар райондин Хуьлуьхъуьрин хуьре дидедиз хьана. Кьудалди хайи хуьре, муьжуьдалди кьилегьдал кӀелай Жалала юкьван тагьсил КцӀар шегьерда авай са нумрадин юкьван мектебда тамамарна. Гуьгъуьнай ада Бакуда Азербайжандин девлетдин университетдин математикадин факультетда кӀелунар кьилиз акъудна. Куьруь чӀавуз Азербайжандин пландин комитетдин электрон гьисабрин меркезда инженер ва математик везифейра алахъай Жалал Багъира Штулан гуьгъуьнай кӀвалахар кьиляй-кьилиз прессадихъди галкӀанвайди хьана. Ада яргъи йисара Совет кенди, Самур, Алпан, Супермаркет, Гьакъин седасы, Азерреклам газетра, Молла Несреддин 21 лагьай асирда, Чирагъ, Алам журналра, гьакӀни Азербайжан девлетдин телерадиогунугрин комитетда лезги редакцияда жавабдар катиб, редактор везифейра кӀвалахна. Гьеле Совет кенди газетда кӀвалахзавай чӀаварилай ада Фейруз Беделов ва Муьзеффер Меликмемедов хьтин чи литературадин вилик-кьилик галай ксарихъ галаз къуьн-къуьне туна чи чӀалан проблемар чирнава. 1992 лагьай йисуз Самур газет акъатайла, сифте и кардик къуьр кутурбурукай садни Жалал муаллим тир. Адан лезги чӀалал сифте кхьинар ва кроссвордарни а чӀавара Самурда акъатна. Гуьгъуьнай Бакуда лезги радио кардик акатайла, Алпан газет, Чирагъ, Алам журналар акъатайлани Жалал муаллим сифте цӀиргъинавайбурукай хьана. Са гафуналди, Азербайжанда лезги чӀалал акъатнавай ва акъатзавай вири лезги печать изданийрихъ чӀехи пай кутунавай хци къелемдин сагьиб Жалал Багъира Штул я. Бакуда уьмуьрзавай пуд рушанни са хцин буба, муьжуьд хтулдин чӀехи буба тир Жалал Багъира Штулан чара-чара йисариз 12 ктаб чап хьана экуьнал акъатнава. Кроссворды и магические фигуры, Логикани интеллект, Азербайжандин кроссворд ва и темада масабур. И жаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун яргъал Хуьлуьхъ хуьруьз мугьман атанва. И хуьре авай жи журналдин редактор, жи халкьдин сагьли ксарикай сад тир Жалал Жалаловаз къе чун мугьман я. Жалал муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Чунни и Хуьлуьхъуьз, ханди хуьруьз къвеникай заз пара кьван хвеши я. Чун атурай, рагъ атурай, чун вун гила сад лагьай сефер тушни кӀвализ къвез, вун са шумуд сефер хьанвайди квеле. Вун гьикӀ лугьун кӀанда, чаз къерех инсан туш, вун жи кӀвалин са кас хьиз чида, лап хъсан атана чун, вунни чун кьведни хвашкалди, гьикӀ лугьун кӀанда чун. Чун къвен заз пара кьван хвеши я. Чан сагърай. Жалал муаллим, гьикӀ физва ял ягъунар? Ял ягъунар гьикӀ лугьун за, ял ягъун за сад лагьай сефер туш, зун гьа, гьамиша зи ял ягъунин чка гьамиша ина хьанвайди я. Им заз и хуьр, ял ягъун патал вуч лазим я инсандиз? Кьве шей важно шей я. Ядни гьава. Ибур кьведни пара хъсан я. Ина гьавани хъсан я, ядни булахдин ятар хъсан чӀугуна. Гьава хъсан тӀа, чна эвичӀ кумазни кьатӀана, гьатта жи режиссёрди лагьана хьи, яд лагьана, ина вичи чимиз акуна лагьана, вич чими туш лагьана, и чимивалдикни серинвал гала лагьана. Ина къачуз пара чими хьайи чӀавузни кӀвале, ацан, атӀуз кӀвале, зун гьана ацан кхьида за. Серин. Ял ягъун патал и хуьр пара хъсан чка я. И хуьрен гьизат гьикӀ я чидани ваз, ихьтин машинар, тӀвар-физ хквезвайбурни пара ава. Яни са пуд чун хьана проблема авач, любой са шей къачуна гъваш лагьайтӀа. Дуьз хуьре гьизат хуьр гъвечӀи хьана лугьуз, маркетар, магазинар са шейни авач. Жалал, садни вири хуьрериз газар хьанва, рекьер хьанва, Хуьлуьхъ хкатнава хуьр лугьуз жеда. Ханди хуьр, рехъни авач, газни авач. Я, бес за интернет, фейсбукда за са сеферда зарафат паталди кьуд х гьарф кхьена суал тир хьи, им вуч я, ни чида. Ахъайда ихьтин тир хьи, хкатнавай хандин хуьр Хуьлуьхъар. Вири х-див къвезва хьи. Яни и дереда хкатзавай кьве хуьр ава. Сад и кьилер я, сад и хуьлуьхъар. Мичи атӀа ТӀигьирар, мичи гьада авай хуьрер, ТӀигьир-Жалал и дереда авач ма. ТӀигьир-Жалални кьван хъсан инкишафда авай хуьр туш. Исятда са тӀимил кьван, са тӀимил эвеландиз тамашайла хъсан хьанваз, гьа манада хкатнавай хуьр я. Севзихановани, жи дустуни гьамиша лугьудай хьи, и хуьр хкатунин себеб и халкьдал чпи вичелай, хуьруьн жемятдалай. Жемят кӀвалахдай жемят туш, темпел жемят я. Вучиз? Севзиханова вывод ихьтин я. Има са патай дуьз жеда. На тамаша, ма и хуьруьн уьруьшиз тамаша. И виридалай пара чил авай хуьр. Виридалай пара чил авай, пара руквар авай. ТӀигьириз рук авай туш. Хуьлуьхъуьриз авай. СтӀуриз рук авай туш. Инкишаф авай хуьрер я, месела, чун. Аку, заз са шей рикӀел гъен кӀан. И Анелия Ордухан лагьана чаз са журналист ава Бакуда. Чида заз, зи къунши тир. Лезгинский словарь кхьена. Гьа, чида заз гьана. Гьана гьада чпин хуьрекай кхьейла ада Хулагидин тӀвар кьунва. И абурун вучтин, гьахьтин са версияни ава. Хулаги хан. Гуя гьи хуьруьн тӀварни гьадакай амнава. Амма версия хьиз, версия хьиз я, амма тестикь тахьанвай са шей я ма. И хуьруьн ахьтин. Яни хьи за лугьузватӀа гьам, за лугьуз хьи, белки гьабурукай акахьнаваз чкӀизватӀа хуьр. Гьа, ку, има тадкъикъат тухвана кӀанзава са кӀвалах я, има чидач, дакъикъ лугьуз жедач. Амма чӀалахъ жедай, ам туш, версия туш има. Са сеферда заз ам гудай чӀавуз, са мукафат гудай чӀавуз, Азербайжандин халкьдин язичивди Октай Саламзаде. Амма кивдин, ани чӀехиди. Гьада тамашна хуьруьн тӀварцӀиз, тамашна лугъатар хьана вичив ва эреб, фарс, хуьруьн гафунин манадихъ къвена, ада са гафни гьатнач, хуьлуьхъ лагьана, гуя хъсан чка авай, дигай чка авай, чка лагьай чӀал я. Имани чӀалахъ жедай версия, словарда. Ахьтин дакъикъ и хуьруьн, и информация гана кас авач. Амма къадим хуьр я, аку бунтари чӀехи тир хуьряй хьанва. Гьадалай кӀвенкӀве и хуьре гьеле КцӀар, Чара район тушир чӀавуз, Къубадин уезддин къене авай чӀавуз и хуьр. Ина кьвед сан курсар хьанва, муаллимар гьазурдай курсар. И хуьре, Хуьлуьхъа. Хуьлуьхъа. Агьмед Жавада хуьре гьа курсара тарс гана, тек мектебда тарс гана? Ва, ада ам 20 лагьай йисариз Миржафер Багъирова зи кьатӀунралди жаза хьиз бирнив, и хуьруьз ракъурна. Вач фена гьана тарсар чалгьана. Амма Гьажи Жавата Бакудин Мерданов къардашларин матбаадин газет авай тир са. Гьана элан гана, лагьана хьи, за Хуьлуьхъиз фена и курсар дерс гузвай муаллимриз пул чара ийизва, гана са элан. Гьа эландалди иниз Гъафур Къантемир, чӀехи зиялы инсан я, маарифчи я. Ахпа мад мици тӀвар рикӀел аламач, мад кьвед-пуд муаллим атана. Ина гьа Гьажи Жавата пулунихъди гьа курсар дерс гана. И курсар аку, и ТӀигьира, а миси хуьрера къвез, ина кӀелна хъфейбурукай ахпа муаллимар хьана, ахпа мектебра дерсер гана са хейлах. А чӀавуз КцӀарани я мектеб ахьтин муаллимар гьазурдай. Ахпа Сабирада филиал хьана, вецар хьана. Жалман, тарихда Къуба уьстуьн хьиз гьатнавай, 1837 лагьай йисан, Хуьлуьхъви Гьажи Мегьамеда кьил кьунвай, уьстуьнди чӀехидни гьи хуьряй хьанва. Я, я. Яни акӀ лугьуз жезва хьи, чавай уьстуьндин кьил гьина хьанва ма. Бели, гьакӀ я. Академик Сумбатзадеди икьван яцӀу са ктаб кхьенва, Къубадин гъулгъула лагьана. Гьана, гьадан вири архивдин материалар гзаф, абур Гуьржистанда сагьра мягькеме лугьузва адаз. ГьикӀ лагьайтӀа, икӀ, анда куьч жедай мягькемеда идаз ам ганва ма, жаза ганва. Идазни гададиз. Гьана диндирмедин вири материалрикайни истифаде авуна, тӀварарни ганва, исянда иштиракнавайбурун. Я, бунтарин чӀехивал гьада авунва Гьажи Мегьамед хан, гьа. Гьадаз гьихьтин жаза ганва кхьенва Жалал Мегьамеда? Вуч кхьенва? Гьихьтин жаза ганва лагьана кхьенва? Гьа, жаза, рекьин жаза ганва. Кудна, кудна рекьин. За гьам хабар кьазва, кудна, кудна рекьин, ва, ва, кудна рекьин ганва, гададизни, гада Навруз тир ада. Гьадазни. Амма маса гана ма, вазни чизва ма. Ада эрчӀи гъил хьи, адакай хьтин версияр ава Яралидикай. А Ярали лап кьуьзуь жедалди амукьнава, гьи яд хуьре яшамиш хьанва, ихьтин версияр ава. Ярали Хиливи туширни? Гьа, Хиливи Ярали. Гьама гьада сад лагьай эрчӀи гъил тир. Гьа, исянда, гьа, бунтара. Чун икӀ чна. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, и жи гунугар виридалай пара тенкъидзавайди Жалал муаллим я. Зенг ийиз гьар са гунугда инал дуьз хьанач, инал икӀ хьанач. Жалал муаллимдиз гила за имкан гузва, Жалал муаллим, буюр. Тенкъид ая жи гунугар, чна вуч дуьз ийизвачтӀа, вуч дуьзар хъувуна кӀанзаватӀа. Ва чи гунугарикай заз яб тагнавайбурни ава, тамаш тавунвайбурни ава. Накь за тамашна гитара язавай Руслан Межмуллаев ава. Зун пара хуш атана, итӀа са хобби хьиз гитара ийидай, хъсан севиядиз хкатна, вич духтур я, сарар духтур я. Заз пара кьван хуш атана гьахьтин инсанрикай за вахтунда совет кенде кӀвалахдай цӀуни кхьатӀи. Хобби чпин севиядин, чпин кӀелнавай, диплом авай, сагьедилай хкажнавай инсанар. Има гьикӀ ятӀа капариз лайих инсанар я. Гьадалай цӀугъвена за мад са духтур, гитара ягъазвай Тарлан Шейдаев галаз интервью авуна. Тарлан Шейдаев галаз гьа журнал газетдиз ам гунуг авуна за адаз. Гьадазни авайди, гьа. Тарлан Шейдаев за зенг авайда, хтанва лагьана, бубадин 90 йис тамам жезва лагьана, юбилей я лагьана, китаб кхьиз кӀанзава лагьана, ва адаз душ газ амнавайда, тузана. Чи шиир лагьана жуваз. За чида шиирикай лагьана вуна, ну, ахьтин, ихьтин, гьикӀ лагьайтӀа, существенный са шикил, за са шейни гвачзава гьакӀа, са халуд кӀвале акур хатире. За цуьне кам амукьна вучтӀа, тенкъид. Тенкъиддикай гьикӀ я чидани ваз? Амма зун и валаз пара мукьвал лугьуз, я ви кругдал галаз ам яхин лугьуз, заз бязи шейэр мараксуз акван мумкин я. На интервьюда лугьуз, аба заз информация, заз жув информация залай пара ава лугьуз. Гьа, гьа, амма аку и Русланакай за са информация авачир, пара заз маракьлу акъатна, академик Чамал муаллимдикай, Абдуллаевакай, гьадан гьаятдиз гьикьван четинвилералди кӀелнаватӀа, гьикьван тесадуфралди ина акъудна, анжах ибур маракьлу тир, пара маракьлу хьана ибур заз. Маракьсузбурни хьана, абур тӀварар кьадач. Чпин мана. Заз чида мад маракьсузбур гьибур жезватӀа, вучиз лагьайтӀа ваз а инсанар залай хъсан чизва, гьакӀ хьайила гьабур ваз маракь жедач. Я, гьакӀан жезва, амма я, маракьсуз са шей, заз маракьсуз жен ам лагьай чӀал туш. Заз чизва лугьуз маракьсуз я. Чна заз чизва, ибур вири ина цӀийи са шей авач. Чна икӀ лугьузва, маракь авач лагьана. Сизар чна хкудзава, Жалал муаллим. Маракь гафин, маракь гафиникай ваз хуш къвезвач. Ва маракь гафиникай заз хуш къвезва. А сиздикай заз хуш къвезвач. Сиз, сиз, суз, суздикай заз хуш къвезвач. Интересан гьа куь чна француз чӀалал. КӀанда маракь лагьана, кӀанда интерес лагьана, ну, лув галачиз, сиз галачиз, миш галачиз. ХьайитӀа хъсан я. Чавай гьам жезва шей, Жалал, маракьлу гаф гьикӀ лугьуда чна, маракьлу. Маракь авай. Маракь авай. Яда абурукай лап вири гадарин лазим туш, бязи мишар тӀа дуьз я ва пара ада акъатнава, пара кӀалубрай акъатна, чӀурзавай гафар пара ава. Сиве акъатзава жи вуж ятӀани. Ам гьикӀ ятӀани акъатзава? Са гафни авач. Къайда гьа юкъузни жи гьада ам хъсанзавач. Чун алахъна кӀанзава, алахъна кӀанзава гьабур акъудиз. Лезги газетди гьабурукай пара истифада хъийизва гьелени. Амма и жи Лезги газетдиз лагьайла чна вучиз истифада ийизва, адаз ки словарь аваз лугьузва. Са пата гьахълу я абур. Гьахъ ава абуруз, гьахълу туш, гьахъ ава абуруз. Гьахъ ава, вучиз лагьайтӀа Мансур Куьревиди заз кхьизва хьи, на и гаф гьина кхьенва. Зани эхир за кхьенвай гаф им тир, рикӀел хъийизва, и ахиримжи вахтара акъатнавай словарьда аватнава а гаф. Амма ахьтин гафарни ава хьи, авач словарьда акъатнавач. А словарьрикай абуруз хабар авач. Авач. Зун рази. Юсуф муаллимдин словарьдикай хабар авач. Ихтилат авур лагьана хьи, 60 лагьай йисаралди азербайжанвийри пляж лугьузвайди. А пляж гаф словарда авазва вирина. Авазва. Са Бехтияр Вагьабзадеди чимерлик гаф кхьена, гьа гафуникай чаз хьана. ЧӀал гьа эмелди къвезва. Чаз Бехтияр Вагьабзадеяр авачни? ЧӀал гьикӀ жезвади? Чаз Бехтияр Вагьабзадеяр авачни? Ава, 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 гьабуру. Бес гьа словарда авачир гафар чна кхьена, гафарганра авачир гафар кхьена, арадиз акъудна кӀандачни чна? Арада акъудун патал чаз са тешкилатнама авач. Тешкилат кӀанзава чаз са. Гьа гафар кӀватӀна, гьа алимар кӀанзава чаз са ки, са алимри са тешкилат. Мектебда муаллим авачирдаз алим гьина къведа? Бес ам гьикӀ чна ацукьарда словарда? ГьикӀ ам тестикьарда чна? Юсуф халу хьтин салигь инсанди, чӀал чизвай инсанди, са ТӀигьир Жалвиди, гьабур вири ацукьарна гафаргандиз къенез вегьена. Гьадакай чаз гафарган жезва. Вучиз дал авай кхьиз жеда, савад авачир инсанди ва урус чӀалан. Далан словарь, пара къиметлу са словарь я. Гьадаз барабар словарь я Юсуф халудин словарь, гафарган. Ам хъсан словарь я, са гафни авач. Гьакила, яни тагьсил, гафар гана кхьин патакай акьван важиб шей туш, чӀал чирна жен лазим я. Ам ТӀигьир Жалал хьана, чӀехи хьанва гьана, ахпа зан хтана КцӀара хьанва, им ацукьна и чӀалан винел кӀвалахнавайди. Пара кӀелнава, пара чирнава. Ва и вирида кьабулнавай ихьтин механизмар авайди я. Гаф словардиз гьакӀ вичи-вичиз са касдин ирададивди ацукьун дуьзгуьн туш, ацукьун дуьзгуьн туш. Ам жен лазим я, гаф хьанватӀа гьи эсердиз ава, гьа эсердай къачуна алимди и гаф икӀ я лагьана, гьада цӀана тестикьарна, процесс фена кӀанда. Вуч тушни алимар авачир? Алимар ийида. Алимар. Чизвач чаз, Гуьлбес ханум ван алим яни? Авазва. Гьа, Гуьлбес ханум. Гьина кӀвалахзава Гуьлбес ханум, алим? Гуьлбес ханума кӀвалахин патал адаз са шей тесисин лазим я. Ийин лазим я. Ижаза авачни тесисда? Ижаза вуч кӀанда, тесисда ижаза авай уьлкведиз затӀ. Толерантлух я, беле флан, гьараз. Вири авуна кӀанзава жуван пулунихъ. Я, кар гьана месэла гьана. Пул авайбуруз, Жалал муаллим, пул авай инсанриз и кӀвалахдин интерес авач. КӀвалахдин интерес авай инсанриз пул авач. Аку, има дагъвардан, има са-сад кьилел къвен тийизвай им са еке са проблема я. Бес вучна кӀанда чна кила? За чидач, за гьакӀ цавай хабар кьазва, вучна кӀанда чна ва вуч ийиз жеда лагьана. Вучиз лагьайтӀа чун, Жалал муаллим, 60 лагьай йисарилай инихъ, зун са галаз таниш хьайи вахт зун рикӀел аламазма, гьеле Самур газетни акъатзавай чуьра, чна кӀвалахзавайди Совет кенди газетда. Чун жи Музаффер Меликмамедов галаз са кӀвале ацукьзавай тир. Зунни Айваз муаллим, жегьил студентар яз, чун къвезди гьар гьафте Музаффер муаллим патав. Чна гьа бере чаз зун рикӀел алама, цуьк кроссвордрин ктаб акъатнавайди Москвада. Ктаб акъатнавайди. Гьаман бахшнавайди чаз. Ктабни вични гьикьван тираж, 200 000 тираж, 200 000 тираждив акъатай ктаб има. 200 000 тираж, совет гьукуматдин девирда. ЧӀехи тиражди гьам акъатнавайди. ГьакӀ хьайила, Жалал муаллим, чун гьа девирдилай инихъ, ахпа гьадалай кьулухъ чна санал Самур газетда кӀвалахна. Ахпа чна санал Алам газетда кӀвалахна, Алпан газетда кӀвалахна. Ахпа чна санал Алам журналда кӀвалахна. Зала феркь аваз, чуьне чараз ана вучди, Лезги радиода кӀвалахна са хейлин чӀавуз. Лезги радиода пунктдибурукай сад я чун. ГьакӀ хьайила, Жалал муаллим, гьадалай къейри чуьне Чирагъ журналда кӀвалахна. Цез инжи интеллигенция Азербайжанда акъатай ихьтин прессадин органрин лап гьикьван 100 кьван тахьайтӀани, вишелай 10 кимиз. Гьакьван процент загьирра вирини кӀвалахнава. Виридаз офсетда хьанва чун. Офсетдани хьанва. Вичин зун пара чӀавариз дуьз я, зун муайян профессионалвал аваз заз и кӀвалахдал. Эсасен зун тесадуфдикай хьанвай кӀвалахар пара ава. Месела, радиодиз зун гьикӀ фейиди я? Радиодиз фидайдалай кӀвенкӀве за жи профессор Нуреддин Гьабибов авай тир чаз са, ам Самурдин кьвед лагьай редактор хьайиди. Кьвед лагьай редактор тир. Ма за гьада галаз кӀвалахзавай Самурда. Са сеферда и илимрин академиядин са чкада са ижлас тир, зунни Келентер муаллим рагьметдик ацукьнава санал. Са заз патав. И гафар арадиз лагьана хьи, бес вун радиодиз ама, за лагьана цикӀа. Яни, лагьана, за ракъанвай тир лагьана зун гьаниз кӀвалахиз, за галазни кӀвалахиз лагьана Кичибег Мусаев ракъанвай тир лагьана. Ахпа Кичибег Мусаев лагьана радиодин чӀехидан патай тухвана вичи лагьана, из азербайжан чӀал луькӀуьнин чизвай кар, икӀ са таяр чиз лагьана, ада лагьана вичиз хьи, им дегишара идакай жедач. Яни азербайжан чӀал чир хьана кӀанзава. Мад чир гьада бюллетенар къвезвай азербайжан чӀалал, ибур таржума авуна лезги чӀалал хабарар гана кӀанзава ва саир ихьтин кӀвалахар. Гьа, гьакӀ и тесадуфди Келентер муаллимди гьакӀ лагьана заз, зунни рази хьана, акъатна зун фена радиодиз. Гьа чӀавуз. Ну, ахпа ада супермаркет лугьудай са газет акъатай эхир. Аку гьам тесисна гьикьван чӀав хьана, ам акъудиз зун а чӀавуз отпускада авай, хуьруьз хтана гьинавай. Зун хъфейла лагьана хьи, бес зун им тесисна гьикьван чӀав я, аман къачуна шагьадатнаме, акъудун лазим, бес вун гуьзлемишда, заз и кӀвалахар чизвач. А тертибатдин, фландин, метведин, макет туькӀуьрин, флан ихьтин кӀвалахар заз хъсан чизва ман, за кӀвалахар. Аку гьама гьа чӀавуз башламишна чна, гьаман яргъи чӀавариз хьайиди я газет. Даже газетни Магнат сад лагьай Азербайжанда хьи гьа гьам я. Адаз вад газет авай, супермаркет газетрин группадиз. Жалал муаллим, эхир на чун тенкъид ийизвач гила. Тенкьид лагьайла, тенкьид зи призмадай тамашайла, за абуруз лагьана ман, абуруз заз ци бесит аквазва, тӀили аквазва. Ци тӀили аквазва. Ци лагьай заз абурукай малуматар ава, информацияр ава, вири заз чизвайбур я. Зи кругда авайди инсанар я. Ахпа ахьтин инсанарни ава хьи, абуруз заз гьич информация авач абурукай, абуруз марагълу туш. ИкӀ я, ви гафар. Яни а тенкьиддиз ахьтин, гьикӀ лугьуда, эсаслу тенкьиддай са шейни авач ваз. Ци тенкьиддай вуч, ци тенкьидни кӀанзава ваз, авач шей. Хъсан шей. Заз марагълу тежени себеб за ваз лугьузва, заз ци марагълу туш ам. За къенин ихьтин суал ганай квез хьи, куьне лагьанай хьи, жи чӀал къайдада кутун патакай са систем жен лазим я, алимар жен лазим я, гьабур кӀватӀна. Механизм гьахьтин, механизм гьахьтин лагьана ман куьне. Зун куьне лугьузвай и механизмдин цугъана Магьачкъаладиз фена, илимдин академиядин чӀаларин институтдиз, Тахо-Годи тӀварунихъ галай. Аман гьана лезги группа? Группа амазма. Анжах гьабуру и чӀалан винел кӀвалахзавай, и гафар ганра гафар кутазвай, хкудзавай, абур авач. Гьабур амач. Чи амач бес абуруз? Аку гьа чӀавуз, не, гьам жен лазим ма. 60 лагьай йисара гьахьтин са группа гьана хьанва. Гьа чӀавуз абуру гафар ганани туькӀуьрнава. Эхирда Агьмедулла муаллим, рагьметдилай вилик, гьада гафар гана туькӀуьрнава, но ада вичин гафар ганда куьгьне гафар ганра авай вири, Къубад базарда ван хьана кьван вири гафар кутунва гафар гандик. Даже базарда. Ну, гьана авай гафарин пара пай гьа Къубад базарда ван хьана гафар. Амма Агьмедулла муаллим чӀехи алим тир. Анламишна, ахтармишна, гуьзлемишна, батмишна. ЦӀана ма, за лугьуз ма, Къубад базарда къачунвай гафар пара пай гьана гьатнава вирин. Ну, гьабурукай чна вуч ийида? Гьикьван лагьайтӀани зун а гафар гьикӀ лугьур кӀанзаватӀа, гьакӀ жуван ихтиярдиз тамашда дегишарун патав авач. Ци лагьайтӀа ахьтин гафар, аниз тамашзава ма, Фейсбукда кхьизвай комментариз тамашзава. Ана зун гъавурда акьазва, бязибуру лугьуз а гаф вуч я. Чизвач мана вуч ятӀа. Жалал муаллим, лезги чӀал са чӀехи гьуьл я. Са касдиз, кьве касдиз, пуд касдиз чӀал чир жен мумкин туш. Зазни чиз са пара шейэр ава. Квез чиз са шейэр ава лезги чӀала. АцӀанвайди я. Акила, лезги чӀал еке гьуьл я, ма, я, им чир жен мумкин туш садаз. Чирна кӀанзава, ви гаф кьабулин чна. Гьарда вичин рикӀез кӀандайвал, гьи гафин чкадал я са гаф эцигна хъайи. АкӀ жезвани? И гафар парабуру кьабулна, ахпа разивал хьана, тестикьарна, ахпа хъайи лазим я. Мисал яз кьан чна, Жалал муаллим, и гунуг гаф. Дагъустанда лугьузва передача, Азербайжанда лугьузва верилиш. И гунуг гаф сифте заз ван, эхь, заз ван хьайиди цуь радиода. За, дуьз, дуьз, гунуг. Гунуг, гу гафуникай. Гунуг, гу, верилиш гаф вуч я, гьам манасини, гьам я са шей ма. Идан вуч пис ама? Передача урус чӀалал вуч я, и гаф гафар ганра авач. Ингье са хкадайдани и гаф? Ва ам тан лазим я. Ахьтин гафар ава хьи, ам сразу кьабулиз жезва. Адаз хьи са претензия садавайни къалуриз жедач. Ме килигар. Яни тамашачияр лугьузвани чна? Гьа, лезгийрин лугъатарин тамашачи гаф авазва. Авазва. Амма килигар, има, яни килигзавай кас. Има гъавурда акьазвай, им виридавай кьабул жедай кас, са спорни авачиз. Са гьуьжетни алачиз. Гьуьжетар авачиз. Гьуьжетар галачиз, им кьабулдай гаф, ахьтин гафар авачиз. Амма ша гила чна кхьираг. Мансуров им кьабулзавач. Мансур са чӀехи шахсият я, гьа. Мансур, тамаша, Мансур Етим Эмина гьикӀ тагьлилзавайди кӀанзава, вич физик я ма. Лап хъсан ма, и физика ахьтин сагьа я хьи, адавай гьи сагьадиз кьил вегьейтӀани кар кьиле тухуз жезвач. Инженерар я ма. Инженердивай вири кӀвалахар ийиз жезва. Вири кӀвалахар ийиз жезва. Ва ам гьахълу яз луькӀуьнзава, пара чӀавариз, гила Мансур чна, пара чӀавариз гьахъ алачиз рахазва ма, ну гьахъ алаз рахазвай чкаяр авазва. Гила гьакӀ лугьун чна. Яни гьада заз, зари вуч я? Им гьина атанвайди? Яни чаз гьамиша шаир лагьанвайди. Ва вирида гьамиша шаирар кьуна чаз. Ваз чизвачни гьина атанатӀа зари? За чида, ада чидач. Ада чидач, чира ма. За вуч? Чирай. Чирди за сери чирна кӀанзава ма. Вирида чавай чирдиш хьи, гьарда вичи алахъна чирна кӀанзава ма. И гила аку, и ада Юсуф муаллимди хъанвай словарда зари гаф авани? Авазва, вуч жезвач? Авазва? Жеда ма, вуч жезвач? А гафуникай менфят къачуна ктабдин винел кхьенва Садакъат Керимовади «Зи зари халкь» лагьана. Амма ктабдин винел. Ад кхьенва, гьадан кхьенва. Ктабдин къене ацӀанва гьа гаф. А гафар затӀа Музаффер муаллимдин лексиконда авазва, жи Вакъиф Муьшкуьровдин лексиконда авазва, Эйваз муаллимдин лексикон, жи шаиррин виридан лексиконда и гаф авазва. Чизва, гьавурда ава абур. Гьатта А пата чаз вирида кьабулнавай Гьаким Къурбана ктабда винел «Лезги зарияр» лагьана. Акуна за ктаб. Авазва ма. Им вучиз пис, да гьиник пис я кьван? Им жо кьабул хьана гаф. Яни чи гьам кьабулнава я, бязибуру, Мансур хьтинбуру кьабулзавач ма. Мансур кьабул тур, амма Мансур хьтинбур гьамиша жезвайди я ма. Жи хуьре Мансур хьтин сад ава, са шейни кьабул тийизвай. Гила вучда чна? Сада ийизвай са цӀийивални кьабулзавач. Вучда гила чна? Мансурни чакай сад я ма. Гьикьван лагьайтӀани чӀалан винел гьамиша кӀвалахин лазим я. Са гафни авач. ЧӀал гьамиша пара датӀана кӀвалахна кӀанзава. ДатӀана зенгинин лазим я. Мад чӀехи хьуй, мад са гафини са шумуд синоним жени са грамни зиян авай туш. Авай туш. Пара жен лазим. Лап антонимар хьайитӀани зиян авай туш. Жуз лугьун за, жи чӀалаз маса чӀаларай гафар атуна кӀан зиян авай туш. Гафар атуна кӀан зиян, гафар атана Азербайжан чӀалан гафарин. Вири чӀалаз гафар къвезвайди. Зиян авай туш, зиян авайди, зиян авайди. ЧӀала ипри галаз къвезвай гафар я, окончание галаз къвезвай гафар я, шекилчи галаз къвезвай гафар. Мыш, миш, муш, муьш, сы, си, су, суьз, лы, ли, лу, луь, ный ва ский. Жи чӀал чӀурзавайбур ибур я. Ибур тахьайтӀа жи чӀала, жи чӀал хъсан гуьнгуьна авай чӀал я. Абур хьиз, чубан хьиз кӀвалахзавайбурни ава. Ада са гафни авач, вижезди, ма чубанди чубан хьиз кӀвалахзавайди я, инженерди инженер хьиз кӀвалахзавайди я. Багъман чи вуч лагьай, багъман лагьай ма, яни. Чи вуч я? Багъман гьал им гъавурда акьазва ма, им вуч ятӀа. Чи идаз игьтияж авач. Игьтияж авач, кӀвалкӀурзавайбур. Гьеле гъалиб чин лугьузва. Гьа, ку чи, гьа, квазва ихьтин гафарни ава. Я, абур гъалиб хьанва, гъалиб чи хьана лугьузва. Абуруз Азербайжан чӀал а патавайбуруз хъсан чидач лугьуз, абуруз ажузва хьи, гьа мана чеб гъавурда акьан тийиз, гьадахъ кӀвалкӀур хъийиз, иприяр ихьтин, эбежеда форма тваз гаф. Амма дуьз туш, акӀ туш, акӀ туш. Ялмам, зун са сеферда са мярекатда авай, вацӀун а пата са мярекатда. Гьана и фольклордикай ихтилат фейи береда мани лугьузва: Ай лачин огъли, яр гележек, гуьгерчин огъли, яр гележек. Гила за идаз лугьузва хьи, я инсан лугьузва, я кас, на вучиз икӀ лугьузва ма, ай лачин огъли, яр гележек? И жи чӀалал лугьуз жедачни вай лугьузва ма? Им жи чӀал тушни лугьузва? Им жи чӀал тушни лугьузва? Им жи чӀал яни? Им ваъ. Туш ма. Яда, бес пантюркизмди, Самурскийди са икьван зиян гана жеда ваз. Гьи Самурскийди? Не, Дагъустандин. Нажмудин Самурскийди. Нажмудин Самурскийди. Вучиз? Яда, гьа девирдани гьи халкьдин манийри, гьи туьрк гафар, азербайжан гафар пара кутур, гьабур ктабриз аватарда ракъурнавайди, гьа, гьадан девир я. Гьадан девирда хуьрерин тӀварарикай хуьр акъудна кентар хьана. Ва зун вагаз жез туш жалман. Ва за девир аквазва, заз аквазва хьи, гьада гъиле акьван чӀехи ихтиярар аватӀани, ида вилик пад кьанвач. Адан гъиле ихтиярар авачир, гъиле ихтиярар гьамиша Москвадин хьана, жал муаллим. Гьикьван хьайитӀани, гъвечӀи кӀвалахар ийиз жезвач. Жал муаллим, зун рикӀел алама, чна Самур газетда кӀвалахзавай береда, жи газетдин редакциядиз Эмир Мустафаев къвез хъфизвайди. Эмир Мустафаев гьа чӀавуз тӀвар-ван авай кхьирагди. Гьада азербайжан чӀалал чаз са шумуд материални гана. Гьабур газетдиз фин авуна. Ахпа адан сифте материал лезги чӀалал газетдиз фей вахтунда, зун рикӀел алама, завай хьайитӀа ам куьне элкъуьрайди. Элкъуьрайди кхьун тавуна. Ахпа ада лезги чӀалал кхьиз кьил кутуна, са тӀимил-шимил гъвечӀи шейэр кхьена ада. Са сефер зун рикӀел алама, за жи играми, жи гунугдиз килигзавайбуруз лугьун хьи, Эмир Мустафаев хуьлуьхъви я, Жалал муаллимди хуьруьнви я, гьакӀ хьайила ихтилат адакай физва. Азербайжандин тӀвар-ван авай кхьираг я, эхир вахтара ма жи Азербайжан парламентди таъсиснавай Азербайжан тӀвар алай газетдин редакторни хьанвайди. Кьилин редактор. Кьилин редактор хьанвайди. Жалал муаллим, заз вуч лугьуз кӀанзава, гьам са сефер атай береда жи редакциядиз, атана касни авач редакцияда, зун текди. Ацукьна са хейлин ихтилатарни чна, ахпа гьа береда Иранда авай Шагьрияра Гьейдар бабая салам тӀвар алай са поэма кхьенвайди азербайжан чӀалал. Адан вири шейэр фарс чӀалал кхьена, са шей азербайжан чӀалал кхьенвай тир. Гьаман Азербайжанда гьа чӀавуз пара популяр поэма тир. Ам шедевр тир, пара заз чида поэма тир. Гьа девирда заз Эмир Мустафаева лагьана хьи, зазни лагьана, Аллагьди рехъ гайитӀа лагьана заз лагьана, и лезги чӀалал лагьана жуван са шагьэсер кхьиз кӀанзава лагьана, гьа Гьайдар бубадиз салам хьтин Шагьрияр кхьенва. Ярабалла гьадавай кхьена кьилиз акъудиз хьанатӀа? Амма адан шагьэсер, адан хуьлуьхъин тарихдикай, хуьлуьхъин гьаятдикай кхьенвай а Къурд Уьрейи. Къурд Уьрейи лугьуда са ам кхьенвайди роман. А роман азербайжан чӀалал. Азербайжан чӀалал, лезги чӀалалди кхьена са шейни. Амма азербайжан чӀалал кхьенатӀани, руьгь авазва, руьгь авайди, руьгь ава, лезги адакай кхьенва. Ада азербайжан чӀал пара хъсан кхьидай, дуьз лагьайтӀа. Ада кьуд томда хкянава эсерарни чап хьанвайди. Чап хьанвайди. Ахпа ада за вичел чан аламаз тахьайтӀа, вичел ахпа. Ва чан аламаз. Вич ама гьа чӀавуз ани редактор тир. Азербайжан газетдин. Ва, ва, ва. Ам а чӀавуз нешриятдин редактор тир. Гьана гьикӀ ятӀа акъатнава ма, идан эсерар къалурна вичи. Зун адаз пара контактра хьайиди я. ГьикӀ я чидани ваз. Има азербайжан чӀал хъсан кхьизвай са язичи тир. Адан эсерар гила чна кӀелнавач, за кӀелнава ма, са хейлахъ абур за гвазни, Бакида гвай абур за кӀелнава. ГьикӀ я чидани ваз, гьич чидан лезги лугьуш има. Гьакьван хъсан кхьизвай. Яни а лезги чӀалал кхьин тийин, а азербайжан чӀалал кхьин адан кӀвачи са гюнагь хьиз, са суч хьиз кхьин лазим туш. Ва адаз вичиз кхьиз кӀанзава лезги чӀалал эсер, вичиз заз лагьайди, заз лагьана жуван шагьэсер лезгидал кхьиз кӀанди лагьана. Гьи затӀда, а интернетда Гьилал Тураж лугьудай ва гьикӀ тир? Гьилал Тураж. Гьилал Тураж лезги руш я, азербайжан чӀалал кхьизвай. Ку гьада ана дискуссияр чӀавуз адаз кхьена лагьана. Вичиз виридалай хъсан чизвай чӀалал кхьухь. Адаз гьа чӀал хъсан чизва. Адан чӀал ваз гьикьван пара чир хьайитӀа, гьикьван са гафуник авай са шумуд сефер истифадени патав, ана багажда хьайитӀа, адал ваз хъсан чизва. Са шей заз цавай хабар кьан кӀан. И кхьирагди кхьизвай, кхьенвай эсер, кхьенвай чӀалаз хидметзавани, тахьайтӀа иесидин чӀалаз? Месела, чун лезгиди азербайжан чӀалал эсер кхьена хьун, эсерди лезги чӀалаз хидметзавани, тахьайтӀа азербайжан чӀалаз? Гьи чӀалаз кхьенватӀа, гьа чӀалаз. Са гаф авачиз. Амма адан вичин гьаятда, вичин яддашда, вичин гьаят тарзиникай къачунвай бязи шейэр жен мумкин я, абур амукьун мумкин я, гьана гьа чӀалал. За мад шей мисал гъин. И жи пара шаирри, кхьирагри азербайжан чӀалал кхьиз кьиле кутуна. Месела, чун мисал яз, Лезги Нямета азербайжан чӀалал кхьенвайди вичин сад лагьай эсерар. Забит Ризванова сад лагьай эсерар азербайжан чӀалал кхьенвайди я. Ахпа Асеф Мегьманзан азербайжан чӀалал кхьенвай шиирар авайди я. Ибур азербайжан чӀалал кхьена фенайтӀа, чаз хъсан тирни, тахьайтӀа ибур лезги чӀалал элкъвена чаз хъсан хьанани? Элкъвена хъсан хьана. Бес и Гьилал Туражаз на вучиз лугьузва хьи, гьикьван лагьайтӀани вуна маса чӀалал, ваз хъсан чин тийизвай чӀалал хъсан эсер ва яратмишиз жедай туш. Мумкин туш. Бес и Келентер муаллимди ахиримжи кхьенвай эсерар вири лезги чӀалал гьикьван хъсан кхьенва? Кхьенва, адан пара эсерар, эвел азербайжан вариантар авай, гьадан таржумаяр хьиз я. Заз чида, вичи авуна таржумаяр? Вичи, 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 вичи. Сырф таржума хьиз авунач, авторди ихтияр авай гаф дегишарна маса формадан кхьин. Яни вич автор я, гьикӀ лагьайтӀани. И Келентер муаллимди лезги чӀалал гьа ктаб кхьена акъудна хъсан хьанани, тахьайтӀа кхьеначиртӀа хъсан тир? Гьелбетда, хъсан хьана. Бес вучиз куьне Гьилал Тураж Гьилалаз лугьузвач хьи, лезги чӀалал куьне кхьихь лагьана? Меслягьат гузвач. Ада лугьузва хьи, багаж лезги чӀалал пара туш. Пара авур ама. Гьа вуч аватӀа ийиз? Гила пара авуна. И Лезги Няметовай хьайила, Забит Ризвановай хьайила, Асеф Мегьмановай хьайила, Келентер Келентеридивай хьайила. Ам им паталай чӀехи ирада лазим я. Яни гуьж лазим я. Яни сад яш, яш алатайдалай кьулухъ ва ви багаж пара авуна, адакай шедевр эсерар кхьида лагьайтӀа, амма чӀалахъ жедай гаф туш. Келентер муаллимди яш алатайдалай кьулухъ кхьенвай лезги чӀалал. Зи гьадалай гуьгъуьна кхьизвай тирда. Заз чидач ада гьадалай кхьенвай эсерар, завай гьадалай. Ада гьа 60 лагьай эсерар азербайжан чӀалал кхьенвайди. Я, кхьизвай тир гьа чӀавузни. Ахпа элкъвена ма. Ци элкъвейтӀани элкъвена ма. Гьама хъсан авуна ада. Гьикьван лагьайтӀани, Келентер муаллимди азербайжан чӀалан шиирар лезги чӀаланбурулай гуьжлу я. Я, зун рази я вахъ галаз чӀалан. Садни ада азербайжан чӀалал кхьенвай эсерра виридани лезги руьгь ава. Я, руьгь аваз кхьена. Има кӀевир туна. Месела, за тӀварар кьазвач, ахьтин инсанар ава хьи. Гьа, Эмир Мустафаев, гьа гаф. Эмир Мустафаев лагь, мици а хилеви Индира Гандидикай кхьена. Кхьенва гьабуру. Абуру а кхьизва хьи, гуя, я, вич, гьи миллет кӀевирна, хьи ам дуьзгуьн туш. Амма яд жув хьана кӀанзава, ам тахьайдалай кьулухъ на кхьей шейни деерли са шей жез туш, а кӀевирна кхьей шей. Вун жув вуж ятӀа, гьикӀ ятӀани ам чина акъатзавайди. А ви характерда, гьа ви гафара лап чӀал я эсас, эсердин сюжет, адалай кӀвенкӀве чӀал я. На би сюжет гьихьтинди кӀандани хьухь, ана фабула вуч кӀандани хьурай. Эсасди шаирдин яз чидин чӀал я, гьикӀ хьана ви чӀал гьихьтинди я. Жи чӀал къе ЮНЕСКО-дин чӀалариз килигзавай тешкилатди квахьна физвай чӀаларин цӀиргъиник кутунва. Цавай хьиз жи чӀал квахьдан, амукьдан. Ам гьикӀ я чидани ваз? Квахьнавай чӀалар дуьньяда пара ава. Пара ава. ЧӀал хуьн чӀехи кӀвалах я. ЧӀални квахьна физвай чӀаларикай садни гьи жи къуншидал алай хиналугъар я. Ахпани жи къуншидал алай жи удинар я. 5000 кас, 3000 кас амазма рахазва. ЧӀалар. Я, ава, я. Гьана, гьа. Рутулар я, фуланар я, рутулар пара мад я, рутулар, цӀахурар пара мад, тӀимил амайбур хиналугъар. Хиналугъ вич гьа са хуьр я ман, гьа хиналугъ адалай къир вад гьина. Хиналугъ чӀал гьа са хуьре я ваз лагьайтӀа. Я, ахьтин чӀалар. Жекар ава, гьабур тӀимил авайбур я. Илихар ава. Гьапутар ава. Гьапутар ава, къирицӀар ава, будугъар ава. КъирицӀар мадни ава, къирицӀар хуьрерни. КъирицӀар пара я, тӀимил туш. Виридалай лезги чӀалаз мукьва чӀални гьа къирицӀар я. Ахпа табасаран я. Чидач, гила и жи чӀални квахьна физвайбур цӀиргъиник ала. Им гьиник ахкъудин патакай чна вучна кӀанзава, Жалал муаллим? ГьикӀ я чидани ваз, амма авуна кӀанзавай кӀвалахар инсан вичелай сад шей. Амма гьикӀ я, са тешкилат авач хьи, ваз мажбурна лугьун хьи, вун и чӀалал кӀелна кӀанда, вуна муьтӀуьгъ икӀ авуна кӀанда, лугьудай кас авач. Ви рикӀе аватӀа эгер жуван халкьдиз, жуван чӀалаз гьуьрмет, мугьуббат, вуна ам хуьда. ГьакӀан ади адан паталай хуьда, гьакӀан, гьикӀ лугьун, халкьдин манияр чирда, гьакӀан гьикӀ левлияр лугьуз чна. Гьа, гьабур рикӀел хуьн паталай, гьикьван лагьайтӀани вичин эсил несилдин чӀал, дуьз я, адални гьамиша кӀвалахдай чӀал тахьайтӀани, гьакӀ истирагьатдай чӀугуна ихьтин ял ядай чӀавариз. ГьатӀа са музыкадиз яб гуз, гьатӀа са шиир кӀелиз, лазим къвез истендиз, руьгь гузвай шей я. И манада чӀал акӀ на гьикӀ хуьда кьван маса рекьивди? Маса рекьивди хуьн а чӀавуз жеда хьи, ганвай къарар ава ман. Аквазвани, эвелан президентдин девирда са ихьтин къарар акъатна, тӀимил сандин халкьарин чӀалариз девлетдин паталай ярдум къалурин. Къайгъу къалурдай. Къайгъу къалурдай. Гьина ийизвани адакай? Авани къени, лугьузва хьи, лугьудайла, Азербайжан мектебра авай лезгийриз лезги чӀалал дерсер физва. Бес и дерсер гудай муаллимар гьина гьазурзава? Авач. Лезги театр ава лугьузва. Яни, бес и театрдиз актёрар гьина гьазурзава? Авач. Яни ибур формальный вири. Ибур формальный я, ида, яни эхир на лагьайвал, гьам квахьнин дад куьтягь жеда. Яни амукьдач. Чил гьатӀа муаллим кӀанзаватӀа ваз, са институтда са курс жен лазим я, са факультет жен лазим я, муаллимар гьазурдай. Яни актёрар кӀанзаватӀа ваз, театр аватӀа ваз, и театр гьазурдай, са инженерный институт я, гьина, яни эхир университетда са курс жен лазим я хьи, инизни гьазур ама. Авач. Авани? Къе КцӀар театрда эцигзавай эсерар гьи актёрри кьилиз тухузва? Халкь театрдин актёрри гьакӀан. Ана акъатнавай, гьикӀ лугьуз, уьз фаалият лугьудай, гьахьтинбуру. КӀелнавай, тӀвар авай, али тагьсил авай кас авани касни? Авач. Авач. Са режиссёр ава, режиссёрни гъана Азербайжан чӀал луькӀуьнда сад эцигнавайди. Жи чӀал чин тийиз. Гьи чӀал кӀанар луькӀуьнра, жи чӀал чир хьурай. Гьа, сагъ ол. Жи чӀал жеч хьайидаз. Гьа, гьамани гьикӀ чизвани ваз? Идалай эвелай режиссёрдин жи чӀал чизвач чуьра, идаз жи чӀал чизвач. Гила абур актёрарни кьабулда жи чӀал чин тийиз. ЧӀал чин тийизвай режиссёрдивай эцигиз жезвади. Чил гьатӀа чизва хьи, жезва ма, са сеферда эциг жезва ма. Ну, къваз тӀун датӀана адавай эциг жедач хьи. Эциг жедач, эциг жедач. Яни им системадик галачиз затӀ я. Жалал муаллим, и жи театр, лезги театр, лезги чӀал хуьн патакай девлетдин къайгъу чаз къалурнава. Я, гьам я. Бес зани гьакӀ лугьузва ма, гьина мици патав авач лугьузва ма за. Заз гьам аватӀа, има гьазурда са курс дуьзара, ина кӀелна хтана, ина кӀвалахрай ибуру. Репертуардани вахташура лезги чӀалан эсерарни хьурай. Вахташура туш. Репертуарда датӀана лезги чӀалан эсерар хьана кӀанзава. Вири тек лезги чӀалан эсерар хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа и театр тӀвар КцӀар театр, КцӀар девлет театр туш. КцӀар лезги девлет театр я. Яни КцӀар девлет театр туш. КцӀар лезги девлет. Эгер лезги ятӀа, ида эсерар вири лезги чӀалал эцигна. Ина хьурай, ина азербайжанвидин эсерарни, Жафер Жаббаридин эсерар хьурай. Анжах им лезги чӀалал экъуьрна эцигна кӀанзава. Дуьз я. Лезги чӀалал экъуьрна эцигна. Дуьз къайдани гьихьтин хьана кӀанзава. Ленкеранда ама театр. Амма Ленкеран девлет театр я. Ада талиш гаф авач ана. Авач ана. Абуру эцигзава азербайжан чӀалал. Маса районрани ава, маса районрани авазва. Ихьтин тӀвар алай театрар са лезгийриз ава, ва вучиз, сад рус девлет драмтеатр ава. Девлет ама. Садни абур вучтин гуьржи театр ава ана. Къахда. Авазва гуьржи театр ава. Хабар авач, информация авач. Гуьржи театр ава. Гьана гьикӀ эцигзава эсерар? Гьада гуьржи чӀалал эцигзава. Абуру элкъуьрна эцигзава гуьржи чӀалал. Са хкатнавайди жеди. Къануни, яни механизм гьахьтинди хьана кӀанзавайди я. Я лезги тӀвар алатӀа, лезги чӀалал эцигна. Азербайжан театрар пара ава ман гьикӀ ятӀани. Яни вуна гьикӀ ятӀани, эцигайтӀани азербайжан чӀалал. А севияда авай эцигиз жедач. Чилелди ви актёрриз акьван хъсан чӀал чизвач, я эсерни, эсер гила кхьенвайди жен мумкин я. Амма лезги чӀалал хьайитӀа, мадни адаз имин эффект жеда. Жеда, жеда. Ихьтин кӀвалахар я ман, ибур чна гьална кӀанзавай месэлаяр туш. Ида мантихсиз кӀвалахар, логика авачтӀа, значит, има тамашна кӀанзавай кьиле авайбуруз чизвайди я ман. Просто киснава лугьуз чна, куьтӀ тун акъвазна гьабурни. Талабзавач лугьуз. Жаваб ни талабна кӀанзава? Ресми организацияр хьана кӀанзавайди. Чаз гьина ресми организацияр? Жи бура, гьикӀ лугьур чаз, Самур ава. Самур лезги милли медени меркез. Меркездин гила вичи важият кӀвалахар меркездин регьберни ви хуьруьнви. Хуьруьнви я. Офсет хвенвани цуьнеда галаз? Гьамиша ава офсет зи. ГьикӀ я чидани, гьадани ийизвай кӀвалахрилай зун рази тушир. Ну, жезвач мад вах. Жезвач, жезвач, жезвач. Вучрай жезвачтӀа? Вучрай? Жедайвал авурай. На гьикӀ лугьун адаз? Жедайвал авурай, яни са жедайдал гьавале авурай вичин кӀвалахар. Амма вичин гъиле авач а кӀвалахар завай хьайитӀа. Амма масабуру тайинарзавай са чка я. Гьам вичин хушуна фирманиз. Заз чидач. Зазни чидач. Яни абурун чканиз. Ва за ахьтин шейэр туна жезва, заз адан чкани чидач. Къени чка авач чаз. Чкани авач адаз. Я лап а рагьметлик Эли Мусаеван девирда Самурдин фаалият са тӀимил кьван марагълу тир. Чил гьада кӀватӀ жезвай вири, гафарзавай, гьада вичин фикирар лугьузвай. Къе гьамани амач. Кучубег Мусаеван девир. Кучубег Мусаев гьадалай хъсан тир гьада вахтунда. Кучубегда дерсерни гузвай, чӀални чирзавай, гьахьтин кӀвалахарни ийизвай. Амма гила къвез-къвез и Самурдин фаалият аквазмач. Чидач, гьикӀ авуна кӀанзавайди ятӀа, гьикӀ ибуруз вуч фикир авайди ятӀа. Заз чидач абуру. Зун гила ахьтин чкайриз хъфин тийизвай фадлай. Гила заз чидач абуру ижасар жезвани, жезвачни, абуру вуч кӀвалахарзава. Зун, заз информация авач гьадурса. Жалал муаллим, информациядин девирда квез информация авач. Информация виридаз, виридалай пара авай чӀавуз квез информация авач. Чивачда, чивач, значит, фаалият авач хьи, информация авач ман. Са информация за ваз гун, Жалал муаллим. И Совет гьукумат чкӀана, Азербайжан кьилди хьайидалай кьулухъ, жи мектебра лезги чӀалал тарсар кутун хъувуна ва сад лагьай, кьвед лагьай синифдин кьве ктаб чап хьана. СуьркӀал аламатӀа. Яфез Агьмедова, Гуьлмегьамедован галаз санал кхьенвай, Шамсаддин Саадиеван галаз гьазурнавай ктаб Яфез муаллимди туькӀуьр хъувун акъудна, сад лагьай, кьвед лагьай синиф патал. Гьадалай кьулухъ инихъ са, тӀимил ятӀа са 15-20 йис алатнава, мад я ктаб акъат хъувунвач. И мукьвара са вад-ругуд йис идалай вилик и месэла хкаж хьана ва жи чӀалал ктаб гьазурнавай абуру, элкъуьрна графика латиндал. Амма хабар хьана жибуруз, гьам чап хьанвай матбаада ва къал хкажна. хьи, чун латиндал элкъуьрин дуьз туш лагьана. Гила аку латиндал, и латиндал хквезва. Аку исятда дуьньядин халкьарин парабур латин графикадиз физва. И мукьвара даже узбекарни фена. За са кӀус информация интернетда кӀелна за. Гьабурни эвел кириллдал алатӀа. И вири дуьнья физвай, вилик галай са графикадиз фин, вучиз лезгийриз им са пис кӀвалах хьиз аквазва, чӀана хьиз аквазва? Пис кӀвалах хьиз аквазвач, Жалал муаллим. Ам чара хьиз жен хьиз аквазва, це. Вучиз лагьайтӀа, и латин графикадал фин патакай, и девлетди графикадал фидай кӀвекӀве комиссия гьазурна кӀанзава, къарар гана кӀанзава, ибуру и латин графикадин винел кӀвалахна кӀанзава алимри. Ахпа низда и куьгьне авай кьван вири эсерар латин графикада элкъуьр хъувуна кӀанзава. Ибур са шейни авачиз, гьакӀ латин графикадал мектеб элкъуьрналда кӀвалах жедач хьи. Азербайжандани гьакӀ авунач? Ва. ГьикӀ авунач? Ва. Вири эсерар кириллдив акъатнавайбур кӀел хъижедани хьи гьабур? Ва. Вири абур латиндал элкъуьрна хьи. Вири ва, са паяр элкъуьр хъувуна. Лазим ибур вири элкъуьрна, Жалал муаллим. Я и латин графика цӀийи гаф туш лезгийриз. Я лезгийриз хьана графика я. Хьанва графика. 20 лагьай, 28 лагьай йисара хьана графика я. Ай, сагъ ol, авазва, авазва. Има яни лап гила гьа лугьузва, им хьуналди а падни, и пад чара жезва, и пад, а пад. Къени гьа акъудни заз аквазва хьи, гьа фейсбукдани. И кирилл чин тийизвайбуру лезги чӀал кхьизва гьи графикадив. Лезги чӀалал кхьизва гьи графикадив. А абуруз кирилл чизвач. Гила кӀелзавайбуруз кирилл вообще чизвач. ЦӀийи аялриз. Чизвач ман. Яни им дегишрин чӀехи фажиадал элкъуьрин дуьз туш, амма гъавурда акьуна, къамишин лазим я хьи, яни има, и халкь чара ийин лазим туш. КьатӀун лазим я хьи, яни а падни, и пад чара, я им гьизатда ку лап Урусатда авай лезгийриз, эксериятдиз, виридаз пара, харижи са чӀал чизвани, къецепатан са чӀал. Инглис, француз, лугьун ваза, маса. Ну, чин тийизвайбурни авазва, ну, хейлин инсанриз чизва. Чизва. Гьабур вири графика гьим я абурун? Латин. Латин яни? Яни ина на лагьайтӀа хьи, заз а графика чизвач, завай кӀел жедач, има тапарар гаф я, има гьакӀан са гьикӀ лугьун кӀантӀи, магьнадилай гъейри са шейни туш. Яни има фажиадал элкъуьрин лазим туш. КӀан хьайитӀа, я гьадаз физ кӀан хьайитӀа, зи гаф туш има. Яни гьахьтин зарурет хьана, вуж кӀан хьайитӀа, я идаз фажиа хьиз тамашин лазим туш. Разивилелди кьабулна ийин лазим я. Яни гъавурда кьадай шей я. Чара жен, яни идакай къал кьун, а патахъ ван къал кьадай адетар гала. Им заз чӀалай чир хьана. Къарабагъда мугьарибе фидай чӀавуз и лезгияр иштиракзавай хьи. Гьана кьейиди хтана, шегьид хьана, флан, ана башламишзава кис икӀа, акӀа, лезгидин вуч авайди я, икӀ хьана, акӀ хьана, ана авайбуру фейсбукдик гафар кхьизвай. Гила къе Украинада галаз мугьарибе авани урусри. Ана лезгийрикай кьена хквезвайбур ава. КуьтӀнизвач, вири кисна хквезва. Бес гьикӀ хьана гила? Чан, и дяведал атай береда за ваз са суал гутӀун къваз жедач ваз. И гила куьне гьикӀ фикирзава, и дяведа гьим гьахъ я, гьим нагьахъ я? ГьикӀ я чидан, ана нагьахъ-нагьахъ, Украинани Урусат кьамир. Ина кӀвалахзавай патар Американи Урусатди. Ибур садни, гьикӀ лугьун кӀантӀи, гьикӀ ама девлетар кьведни. Кьведазни пара минусарни ава, писпет жигьетарни ава. Яни зун, гьикӀ лугьун ваз, зун, яни садан патав авачир, гьакъинин патав ава зун. Гьахъ гьи патав ава? Заз аквазва гьахъ урусрин патав ава. Заз гьакӀ аквазва. Це я чидан, вун Америкадай атана, атӀа маса, са ана планета, материкдай атана, ина цик кадарда, аниз оружие, вичиз публично лугьузва чпини. Лугьузва хьи, жи мехсед, ибуруз оружие гана куь рекьиз гун я, квез плацдарм хьиз. Украинади урусрин винел гьужумни, урусри Украинадин винел. Гьужум лугьудай гаф инал, ада чпин ада тӀвар мугьарибени эцигнавач. Ну, ана, ну, чпин ара. Мугьарибе, дяве тӀвар эцигнач лугьуз, ам гила дяве жедачни? Гьужум гьада авунва. Ни авунва? Урусди. Урусди авунва. Урусди чун гьада гьахъ алаз авуна, гьахъ авуна. Гьахъ алаз, ша кван. Вун атана заз лагь кван, икӀ я, за вун яда, за ин, вакай икӀ я, за ин оружие ви паталай гъиз, ибур лугьуз кӀевирзавач. За ибур Америкадикай къачузвайди хьи, пака вун явашарда лугьуз, за ваз гьужумда лугьуз, ибур лугьузвани, лагьайдалай кьулухъ эгер Путин ваз куьтӀ тун акъвазна кӀанзавани? Любой кас куьтӀ тун акъваздач гьа чӀавуз. Ахьтин чӀавуз лугьузва хьи, им башламишда, вун яна, Кьена кӀандани, вун куьтӀ туна хъвазни кӀандани. Жеч хьи. Ида лугьуз авачиртӀа, чаз ихьтин мехсед авай туш, гьаман лугьуз. Атана ина база рахазва, ана эскерри гьазурвилер ийизва, фланар ийизва. Соловьёва, Скобеевадиз пара тамашзава хьи, гьеле тамашайла. Скобеевадикай заз гьич хуш къведач. Соловьёваз пара тамашзава хьи. Ва, ва. За адаз ва, тамаш ийизва за. Урусри вири политологар ава, каналриз виридаз тамашзава, гьамиша адаз яб гузва. Яни гьадан таъсирни авачиз туш. Таъсир авазва, таъсир авазва. Гьана Америкадинни, Къарбда авай журналистрини, политологрини гьердан иштиракзава. Ва гьабурун виликни гафар физва, ва абуру жаваб гуз жезва. Заз аквазва хьи, яни абурун петӀи шаб. ГьикӀ гаф авач абуруз кӀвалахдай. Тамам, заз инсанар чизва, за лугьузвач, урусар хъсан девлет я. Урусрикни, за сифтедилай лагьана хьи, урусарни гьегемонвал кьамзава, са маса халкьар вичин этрафда кьуна ихьтин са мушан дуьзарзавай девлет я. Яни там вирида азадвал гун тийизвай федерация я. Акьван чӀехи чеченри, акьван мугьарибе авуна, флан, квез наил хьана, федерациядин къене са девлет. Жалал муаллим, аку заз исятда стхаяр чизва, са Урусатда, Урусатдин патай дяведа ава. Са стха и абурун патай, Украинадин патай дяведа ава. Обстановкади гьахьтин шараитар яратмишзава, дуьз я, ва гьахьтин стхаяр дяведа авачирбур, анжах Украинадин патай, Урусатдин патай авайбур жени пара ава. Са садаз галаз къал хьанвайбур чизва, гьадаз килигна, гьадаз килигна, хъел хьанвай хизанар ава. За суал эхирдай, Жалал муаллим, ваз эхирдай суал гудай ихтияр авайди заз. Гьа, берда, за суал ча. Гьеле суалар за гуз, Жалал муаллим. Ча и суалар, ча и суаларни. Жалал муаллим, жи ихтилатар аквар гьалара хейлин яргъал физва. Чавай мадни пара чӀавалди ихтилат жезва, заз и жи гунугдиз килигзавайбурун вахтни пара къачуз кӀанзавач. ГьакӀ хьайила, заз жи гунуг акъалтардалай кӀвенкӀве жуван тагана суалдиз ви рикӀе авай гаф аматӀа, ваз ихтияр гузва гьа гафар лугьуда. Гафар лагьайла, гьа са суал гузва. Ва суални гьадалай ацукьна, ахпа суал гудай ихтиярни гузва ваз. Жи гунугди гьахьтин адет я. Гафар лагьайла, мад гафар чна пара гафар авуна. Килигзавайбуруз ви рикӀе вуч аватӀа лагь. Сад лагьайди. И гунугриз, гьана заз лагьай гьа гаф авай, и ви, адаз, Алам ТВ-диз подписаться жен, месела. Амма гила чун яшлу инсанриз чизвачтӀани, жаванриз, амма гьикӀ ийизватӀа зазни чира. Жен лазимни я, за са хейлин абуруз гила тамаш тавунва, гила тамаш тавунвайбурни ава. Амма подписаться жени заз аквазва на лагьайвал, гьикӀ ятӀани са хийир ава. Подписаться жен авани? Авазва. Гьама ийин лазим я, гьа жемятдин авурай. Чил гьа чаз авай гьи са Алам ТВ я, масада авач чаз. Авай я, мана маса ТВ я, ана. За абуру садлагьана тамашзавач. Михьи лезги чӀалал физвайди гьелелиг са Алам ТВ я. Гьа, яни, гьа. Маса чӀалал физвайбур чаз пара авазва. Тарар акъат авуна за илисала. Гьеле сад я, мад жервал Аллагьди рехъ гайитӀа. Жи жегьилар викӀегьди я, за вахъ цуьк хкведайди. Идан виридалай хъсан жемятдиз гьа манадал лугьузва хьи, и подписаться жен. Чил гьатӀа, гьикьван ятӀа садлагьай кьулухъ, има телевизорни акъатна, къалурдай са ТВ-диз элкъуьриз жезва ман, яни? Жезва, са гафни авач. Виридаз тамаш жедай. Не, гьакӀ хьайила, им лазим я, зун жувни, за жувани ийида ман, гила чирна гьикӀ ийиз ятӀа. Ахпа, има гьич. Ахпа суал за, ахирда суал. Суал, лагь. Буюр, зун гьазур я, суал. Гила на заз лагь кван хьи, и абур, и урусарни украинар, ибур славян халкьар яни кьведни? Язва. А чна кьвед лагьай синифда авай чӀавуз са ам кӀелай тир, са нагъил авай тир, мах. Амма махдин тӀвар ихьтин кьве яц лагьана. И шир я, жанавурар къвезва, идал гьуьжумиз кьвед сад патав гвачӀ кӀан жезвач. Ахпа яцари тум-тумуниз гана, сад хуьзвай тир, са шей гила аквазва, чара авун тӀуьн ахпа. Не, ибур максад гьим я, мана гила инал вазни са суал гун ква. Ибурукай гьим гьахълу я, ни кӀвалах дуьз, амма женг дуьз женг я. За лезги суал чна элкъуьрна заз хгана, за лугьун. За лугьун, Жалал муаллим. Къенин чна лагьайвал, има пара глобал процесс я. Ина физвай дяве, къал демократиядинни диктатурадин къал я. Са халкь я Корея. элкъвенва Южный Корея, Северный Корея. Южный Корея демократиядин рекье фена гьи къават чаз аквазва, Северный Корея тоталитар режимдин рекье фена гьи къават чаз аквазва. Са халкь я славянар: Белоруссия, Россия, Украина. Демели, Белоруссияни Россия тоталитар режимдин системада физва, Украина демократиядин рекье физва. И демократиядин рекье физва Украина, и тоталитар режимдин рекье физва Белоруссиядизни Россиядиз вили къачузвач. Вучиз лагьайтӀа, пака и демократия Украина акуна, урус халкьни ахварай аватна, гьабурузни демократия кӀан жен мумкин я. ГьакӀ хьайила абуру и шей бямишрин патакай чпи чкадал ва гьана къачуз кутуна. Инал гьахъ демократиядин патав ава. Зун гьахъ патав ава. ГьикӀ я чидан, гьа Америкадини и демократиядикай пайда хьиз пара истифада авуна, пара кӀвалахарзава. А гьикӀ лугьур кӀанти, там азадвал, там демократия, абур авай шейэр туш. Абур са сияси уюнра истифада ийидай халар я, фактар я. Гьабур авай чкаяр Финляндия, Швеция, Норвегия авайди, Жалал муаллим. Чаз акунач, чаз чирнач, чаз къалурнач. ГьакӀ хьайила чаз акӀ жезва авачир хьиз. Авайди. Скобеевадин, Соловьёваз яб гана хьуй, садрани чаз ам авай чӀал чир жервал туш. Ва абур чаз против я, гьам жезва чиз везду. Гьикьван лагьайтӀани, Америкади пайда гъунвай демократия гьакъикъи демократия туш. Жалал муаллим, Америкадин демократия дуьз я, на лугьудайвал пара гьакъикъи туш, хъсан туш. Амма жидалай хъсан я. Хъсан я. Заз гьеле Америкадиз фена, Америкадиз фена, элкъвена хтанвай кас чиз ана пис я лагьана. Авач. Ви стха инал алай Туьркиядиз фена, гьада Туьркияда элкъвена хквез кӀанзавач. Вучиз лагьайтӀа гьана хъсан я лугьуз. Я, ахьтин гьахъсузвилер пара ава. Гьа, Урусатдани пара ава, гьинани пара ава. Пара чкайра ава абур. Пара чкайра. Гьа, Америкада ченвайди? Ава, са гафни авачиз. За ваз виридалай алцумдай са шей авач ман хьи. Авайди я. Вири шейэр алцумдай. Абур эталонар авайди, вири шейэр. Эталонар, абур единицаяр авай. Амма ахьтин статистика тухузвач санани хьи, и уьлкведа гьахъсузвилер пара ава. Тухузвайди, гьа статистикадикай чаз хабар гуз туш. Чаз къалурзавайди Соловьёвни Скобеева я. Чаз къалурзавайди Миршагьин я. ГьакӀ хьайила. Миршагьинни симасуз када я за. ГьакӀ хьайила и къавум, чун Жалал муаллим. Чаз гьабур къалурзавач, чаз гьабур аквазвач. Авайди, вири авайди. Жалал муаллим, цуьн суалдиз жаваб гана, цуьне къане авунтӀа лап хъсан. АвунвачтӀа дискуссия тухун тийиз чна, лазим туш, лазим туш, гьадалди зун къане жеда. Амма зун гьар гьалда зун жуван фикирда амукьзава. Амукьа. Зун, гьа. Заз акӀ жезва, зун гьахъ хьиз. Ихтилатар ийидайбур пара авай, лап пара авай. Ну, жи вахтди цӀарцӀа гьатнач а ихтилатар, заз пара суалар авайтӀа гана кӀанзава, абур амукьна. Чна гьакӀ хьайила абур тада хьи, чаз мад сеферда Аллагьди къисмет авурай, садра кӀван хъийидай, садра мад чна ваз ихтилатар хъийида, Аллагьди рехъ гайитӀа. Чна ви туькӀуьрунрикай, вуна авур ихтилатрикай, вун ви крарикай, абурукай садакай чавай ихтилатариз хьанач, абур чна тада къвед гунугдиз. Жалал муаллим. Иншаллагь. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, заз идалди жи гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Чун гьар сеферда квехъ галаз хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Чан сагърай. Чун сагъ, чун саламат. Аллагь рази хьуй, чи атай кӀвачер сагъ хьуй, рикӀер сагъ хьуй, сагъ хьуй, ша. Ханди хуьруьз гьамиша шад, чи чаз кӀани инсанар я. Чан сагърай, Жалал муаллим.